Meng lucu, jangan galak-galak sama anaknya ya Meng ya. Nggak boleh galak-galak ya. Nggak boleh galak-galak atuh, galak-galak aja. Oh, nggak boleh galak-galak ya Meng nggak boleh galak-galak ya, anaknya mau nyusu. Nggak boleh atuh Meng. Si Meng aja tuh, jangan galak-galak. Si Meng mah nggak boleh galak-galak Meng. Kenapa acuh sama anaknya pengen nyusu? Nggak boleh galak si Meng mah. Pengen nyusu Meng, kasihan atuh Meng. Kasihan, pengen netek sana Meng.